Igl è puspè ed ouras per tia emissiun Minisguard. Oz voi per imastir tier te conoschas, perche chi te isch l'entira emna enturn persunas da quella clamada. Els muossan a te da scriver, liger, far quints. Ah, ossa bagn, ils scolasts e las scolastas. Ma a t'hast er schon dumandò scu chi è da tschella vart dils pults e da baitar davant in'entira classa. Tocca sclerins noz ensemen cun scolars e scolaras dalla scola primara da Mustér, Donat e Sent. Ma sco emprem vainsa da sclerir ina dumonda chi è zont importanta. Vas te insomma gugent a scola? Ia in mincha cas schon da lez temp. Hallo? Eu vegn jent in scoula. Ins va uschi bugen a scoula, ins tret svelt in scoula. Also bitte just u bugen per vid las lectures. E vus oters savez precis tge che in bun scolast ni scolasta è. Igl è fich important che in scolast sto saver che fa e sto saver che lecziuns dà. Ina buna semester stess esser tschiera. Els ston saver bia, saver instru far instrucziun a scolars. Important es la cha i's fabricha sü üna relaziun culs uffants, cha chi dà sco üna megldra classa lura. Els muossan eir da nus fich bia caussas che nus vein aunc buca saviu ed els fan aunc quei fetg tiptop. I sto dar magisters, perché che senza magisters nu pudessa dar scola e senza scola nun dai lavur. Aber senza scolasts masti nuot. Probabel has te tota raschun. Ma i mir baitainsa gist cun enzatgi chi è già scolast ni scolasta ed ans declera che chi plaja ad el e che betg. Quei pi tard. Ed ussa dainsa ensemen in chit ai passò, numnadamaing ho il betg giò adegna dotà las persunas d'instrucziun sco ozendi. I sez datti numnadamaing mianc anc schi de, però persunas chi dattan anavant lur saveda, gliez ho giò adegna do. Ma pi bod funcziunava quai simplamaing ün po oter. Durant il temp medieval per exaimpel dava ina persuna ord la famiglia ni in pader anavant sia saveda als pi giovens. Quei temp ha'l allura do singuls lies no ch'ils ples uffants savevan emprender ensemen d'ina persuna. Adegna daple e daple uffants levan ir a scola ed igl era adegna nia ver più important da saver scriver, liger e far quints per la veta. Al 18avel tschentaner ha'l allura antschet a dar plessas midadas. Per l'egna èn las classas davantadas bler mengia grondas e per l'otra han ils scolasts e las scolastas sezzas antschet ad ir a scola per emprender scu e tge ch'els duessan dar anavant a lur scolars e scolaras. E da tot quei es sviluppada la scola d'ozendi. Ed ussa anavos tar nos scolars e scolaras chi nus vain visito. Els ans han raquintò che chi els painsan chi ün scolast ni üna scolasta ho tot da far in seis mestir. Ins s'imaginescha sco scolast ans bia libertad per ch'ins aschi bia vacanzas. Aber quei gnanca sche las vacanzas ston quels fa also sco pensums. Quei dat en sesez schon anc bler lavur. Ins tratg mo quella da luvrar quella sco uras en scola, aber ella a casa da far bia. Da far pronto pel di davo e minchatant lura nu vai stess ne davo plan e lura sto ün pa improvisar. Igl ei schon aunc stregn, also forsa buc corporal, aber per la concentraziun da star vid il computer ni aschia. Quei ei fri stregn che ti stos reagir ampetuos schi tedlan buc a tier. Also jeu quentel che la bia lavur, quentel che el sto ver esser concentrau. Sche nus fagein in test forsa ei quei in tec complicau, perché nus essan gie siat persunas e da curreger gie siat tests. Schon quei ei schon bia. Ma scu ei propa da tschella vart dil pult? Per saver gliez vains ina cumpagnia egna chi instruescha giò prest 30 ons ed in oter chi ha gist pir entschet l'onn passò. Nus essan sin visita en scola a Donat en Val Schons. Cheu ei la stanza da classa dalla scolasta Gerina Michael. Ella instruescha cheu schon dapi gleiti 30 onns ad ei sezza ida a scola cheu. Eu sun ida fetg bugen a scola, quei forse era il motiv perche che eu sun daventada surmestra. Oravantut ils emprims treis onns. Eu seregord er che eu fageva, eu gieva er cun uffants pli pigns schon da scola. Oz ha ella cun sia emprema e secunda classa il tema animals digl uaul. E perquei sembregian els el luvratori animals cun quella pasta. Ja sto dar mussar per chausettas, eh? Also, quai è ina pasta da legn, a cola. Sco scolast eisi impurtont da tener la controlla sur dils affons, mirar che tuts fan per camon ad ei mirar che tuts emprenden zatgei. Mo quei nuot aschi sempel. Gerina Michael ha schon giu treis classas alla ga en ina stanza. Vinavant sco ina sco ün dirigent in orchester da ver qua treis classas en ina. I dat situaziuns che i dat in uffant che sto lura sulet, alura la classa, alura tuts ensemen. Quai è schon sch'invezza che quai ch'ins sainta che quai funcziuna cun treis classas e quai er fetg bi. Nus midein scola. Pliras classas en ina stanza ha è Dario Molinaro da Sent, la tiarza e quarta. Sche vo vaiva letras ün ja, leaivat amonia e vardaivat sche forsa chattaivat oura amo ün o dus da quests pleds cha vo nu savaivat avant. No leain davo insembel e lura provaina da chattar ora che cha quests pleds volan dir. Podaivat cumenzar. Ella gi che buc saveu tgei far sco clamada, ha dat zacu sentiu scolast, quei eisi. A me plaja simplamaing cha ils scolars güst in quest challenge instruisch pel mumaint. A me para quest sun sul motivats. I's po cun pac veramaing far sul gust ad es e chi sun adüna pronts da provar ora alch, chi nu stübgian lönch, chi fan simplamaing e hai, i's laschan aint sün sün tuot mias ideas. A quei s'auda vid la lavur d'ina persuna d'instrucziun. Studegiar ora ideas, organisar quellas, preparar material e studegiar co metter entuorn culs scolars. Mo il scolast ha la libertad da far quei empau cu e co el less. Quai es ün pa para mai sco üna üna ha üna roba da üna da las pü flottas robas, chi's po eir dir. Ha quist fetscha uossa forsa plütost quist quist on chi vain, güst schi s'ha üna scoula üna classa cumplessiva o üna duos classas, uschè es po dir co cha non fain in terza, fain alura in quarta o quai per me veramaing fich flot, chi s'ha quella libertà. Tge ch'ei denton clar, la lavur cala buc cullas scolaras ed ils scolars en nord stanza e vegn vitier uras per preparar ni curreger. Quei sa da vitier è per Girina Michael. La biala vart saveda cun els affons caussas sco leger ni far quens che mintgin drova ella veta. Surmantut va extrem plascher cur che vez ils scolars, ils ex-scolars, cur che in giuvenils. A quai schon er exempels da fiasta. Scolast ni scolasta. In job che dat zwar bia lavur, mo che fa è grond plascher. Ma avant chi da dar scola ston scolasts e scolastas futuras d'emprem ec sezza scola. Che ch'ins sto ademplir e che chi as spetga en ina tala scola per persunas d'instrucziun, ni meglier detg ina scola ota da pedagogia, vurdainsa ossa. En sesez sa mintgin daventar scolasta ni scolast. Mo quei bu direct suenter la tiarza superiura e dat pia negin emprendissadi sco scolast. E drova ina scolaziun denteren, per exempel in gimnasi. Tut tenor scolaziun ston ins aunc dumignar igl examen d'admissiun per la scol'auta da pedagogia. Leu, nu ch'ils scolasts futurs vegnan preparai per sez da scola. Sch'ins ei inaga en scola, lu cuozza la scolaziun per daventar scolasta ni scolast primar treis onns. Durant quella scolaziun vegn mussau co da scola. Per exempel, co che scolaras e scolars emprendan il meglier. Ma ei vegn era tematisau tut quei che scolastas e scolasts han zacu da mussar sez en scola. A lu datti aunc ils practicums. Forsa veis schon giu ina practicanta ni in practicant en vossa scola. Durant pliras jamnas agl onn visetan studentas differentas classas per inaga empruar ora co quei ei da propi inaga star avon ina classa. In bien scolast ni ina buna scolasta sa declarar bein caussas e drova vinavon pazienzia ed ina buna moda da dir entuorn cun persunas. Pia ina premissa per daventar scolasta ni scolast ei ch'ins lavura bugen cun auters, seigi quei affons ni autras persunas d'instrucziun. Vinavon eis impurtont da saver ir entuorn cun situaziuns cun stress ni cun conflict. Ad ins sto saver luvrar sur sesez. La fin finala stat mintga scolasta e mintga scolast persuls en stanza da scola e sto decider cu far tgei en classa, ad è cu curreger ni preparar per la proxima lecziun. Esser organisaus ei pia in grond avantatg. Exact sco nus vein viu avon tier Dario Molinaro a Sent ni tier Gierina Michael a Donat. A clar, vei bugen els roms da scola ei impurtont, seigi quei lungatgs, realias ni roms sco cant ni malegiar. En primara s'auda tut quei della lavur d'in scolast ni d'ina scolasta. E scu statti ter te? Savessa te da metter avant da daventar scolast ni scolasta? Also ich war ja schon studiare für scolasta, aber der forse buc jeu halt fetg bugen animals. Ja, also jau less en sesez vegnir surmestra, entweder dalla scoletta ni er emprema secunda. Na, eu crei buc, perché eu ho buc bia pazienza. Eu nu crei ch'eu vess tuot la pazienza e tuot, also per pranter la saira e lura ai, also eu nu crei ch'eu rivess qua. Per ei tec complicau e ti sun buc buna en romontsch e ti imperas lecziuns? Jau manetg che jeu vegn buc scolasta. Sai betg. E nu sa sche rivess, ma i füss per part schon flot, forsa nu gist aint in üna scoula primara, forsa podair ir aint in ün'università da scoula o in ün gimnasi. E chi so, forsa davainta insatgi da vusoters grazia a questa invista in de set scolast ni scolasta. Tant per oz, anche una bella sera e faschega stagier. Ciao zusammen!